Noj qab nyob zoo rau ib tsoom mloog tsoom saib sawv daws. Hnub no kuv kuj rov qab coj peb los mus mloog txog ib txoj dab neeg dab uas yog dab los mus tos choj pov mus ua mej koob rau dab na. Yog hais tias koj yog ib tug uas nyuam qhuav nkag los mus rau kuv tshooj no xwb no los pab nias lub pob subscribe pub rau kuv thiab, es peb los mus mloog txoj dab neeg no tau xws li nram ntej no. Kuj xws li thaum ntawd kuj hnov cov laus tham xwb, yus kuj tsis pom kuj tsis paub thiab. Kuj tham hais tias nyob rau puag thaum ub mas peb Hmoob kuj muaj ib tug, tus no mas kuj yog ib tug uas lub npe hu ua Choj Pov no mas tus yawg Choj Pov no ib tug uas hais txog kab li kev cai Hmoob xwb ces nws paub txhij txhij paub txhua txhua tag zog nrho li ntag no. Nyob rau puag thaum tus yawg Choj Pov no nws tseem me me twb tsis tau nto hluas, nyuam qhuav loj hnub nyoog ntshe li 12 13 xyoos xwb ces nws yeej nyiam nyiam Hmoob kab li kev cai tag zog nrho li. Ces nws yeej mus thov tsis hais mus kawm qeej los mus kawm zaj tshoob kawm txiv xaiv. Nws pom lawv mus noj tshoob mas tus yawg Choj Pov no mas nws yog ib tug uas coj txawv tej me nyuam zej zog. Muaj ploj muaj tuag tej no mas cov me nyuam mas mus sib thab ntsuag qees mus taij nqaij noj kom cov laus daus nqaij noj, tab sis tus yawg Choj Pov no mas thaum ntawd nws nyuam qhuav hnub nyoog 12 13 xyoos xwb mas nws twb nyiam nyiam kab li kev cai Hmoob ces muaj ploj muaj tuag los nws los mus saib lawv taw kev los, los mus saib lawv tshuab qeej los, los mus saib lawv hais txiv xaiv hais xim tej no na, los mus rau noj tshoob noj kos tej los me nyuam zej zog ib phaum mas sib tw tuaj mus taij quaj vig vag kom daus nqaij noj, tsis laib nqaij noj mas quaj ntsuag qaws xwb, tab sis yawg Choj Pov no ces yawg tsis ua li ntawd. Yawg los mus tib tug me me xwb no lawm, noj tshoob noj kos thaum twg mas lawv cov uas nco qab ntsia mas lawv yeej pom tus yawg Choj Pov no los mus nyob rau ntawm sawv ib cag ntawd mas zoo li nws ua zoo mloog ua zoo khaws ntag, nws saib zoo cov lawv los mus hais zaj tshoob hais txiv xaiv tej no. Ces ub thaum no lawv pom tau tias tus yawg Choj Pov no yog ib tug uas nyiam, tej zaum nws nyiam Hmoob kab li kev cai no ces cov laus kuj txawm nug hais tias, Ub, me tub, pheej pom koj tuaj mus zov muaj rooj ploj rooj tuag los mus muaj rooj tshoob rooj kos tej koj pheej tuaj mus zov li no puas yog koj nyiam, koj nyiam no peb cia koj kawm. Ces tus yawg Choj Pov no txawm tias, Ub, kuv mas nyiam tshaj plaws li lauj, yog nej pub kuv kawm no ces kuv xav kawm thiab tiag. Thaum no ces cov laus lawv sawv daws, tus txawj zaj tshoob los kuj sis li tias qhia zaj tshoob rau, tus txawj txiv xaiv los kuj qhia txiv xaiv rau, tus txawj qeej los kuj cia li qhia qeej rau tus yawg Choj Pov no na. Rau qhov lawv yeej ntseeg tias ib hnub tom ntej no mas tus yawg Choj Pov no mas tej zaum nws yuav los mus ua ib tug nim no coj kev cai Hmoob mus lawm yav tom ntej no na, coj kab li kev cai Hmoob mus txuas ntxiv tom ntej. Mas tus yawg Choj Pov no mas nws kawm yeej tsis ntev li no na, siv sij hawm kawm li peb plaub lub xyoos xwb ces zaj tshoob txiv xaiv los mus rau kev tshuab qeej muaj ntees ploj ntees tuag nws yeej ua tau tib si lawm. Tsuas yog hais tias nws lub hnub nyoog tseem mos es nim no yog hais tias muaj ploj muaj tuag tej no ces nws lub hwj chim, nws lub hwj cheej tseem tsis tau duav ces lawv tsis pub nws mus ua cov qav num uas txaus rhiab txaus ntshai tsawv no xwb. Tab sis yog muaj noj tshoob noj kos xwb ces lawv yeej thov nws mus ua tej thaum thov nws mus ua mej koob li lawm ntag no na. Ces ub hnub nyoog 15 16 xyoo xwb tseem me nyuam hluas xwb lawm, tib tug me me xwb tab sis ub yeej mus ua mej koob. Mus ua mej koob rau nim no lawv mas mus txog rau tog niam tais yawm txiv tod mas lawv nyob tod tos mas ub lawv saib tsis khuab qhov muag li ntag no lawm. Ua li cas yuav mus coj tej tug me nyuam yaus kas ntswg me aiv tag npaum no tuaj mus ua mej koob. Lawv tog tod mas lawv npaj cov laus nim no yeej nrab neeg nrab neeg kiag lawm na, 40 xyoo tej nce mus lawm tab sis mas hauv Choj Pov lawv lub zos ces lawv coj Choj Pov mus ua mej koob xwb mas mus txog tod mas lawv mas luag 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 thuam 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 kuj thuam thiab ntag no. Tab sis mas ub thaum lawv los mus sib lwv kiag cov lus xeej txhws, thaum pib tham tshoob kiag xwb ub me nyuam yaus xwb tab sis hais lus hais lo twg ua cas yog lo ntawd no na. Muaj kev cov nyom dab tsi, muaj kev hnyav siab, muaj plaub muaj ntug yav tag los li cas, lawv nruab nkaus nruab kaus rau, ua cas tus me tub Choj Pov no kuj sis li tias nim no daws tau kiag daws tau kiag thiab ntag. Txaus thov nws kuj thov yog yog lus lawm ntag, txaus lav ua cas nws kuj lav yog yog lus lawm ntag. Sib lwv lus mus sib lwv lus los ub ib chim cov niag laus tod zoo li twb tsis tshua noj tus me tub Choj Pov no no lauj. Los mus rau ua tshoob ua kos kiag lawv xav tias, ab, tib tug me nyuam yaus no xwb, xyov puas paub qab hau dab tsi li lauj. Tej thaum lawv nqa cawv los mus lawv yuav muab cawv los mus nim no sib nim no lom no na, los mus nrog tham. Ub, hliv kiag ib khob rau yawg, yawg kuj sis li tias hliv kiag ib khob rau thiab ntag. Nug kiag tias khob cawv no yog khob cawv dab tsi. Thaum xub hais kiag, ub, tus kwv Choj Pov no teb ntua teb ntua teb ntua li no xwb, ib chim hais tsis muaj qab tsis muaj hau, hais mus hais los yog txhob txwm nqa los mus lom xwb, ub, rov qab taub hau xav xav ib hnub lawv mam qaug tag. Tus kwv Choj Pov no nws kuj nyob nws xwb thiab no. Muaj tej thaum tus tub Choj Pov no nws mus ua mej koob rau tej cov Hmoob uas phem na. Ub, lawv muab cem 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 tog tom no tias saib tsis taus lawv coj tej tug me nyuam yaus tuaj mus ua mej koob xwb. Tab sis ua cas ub thaum los mus nim no ua kiag cov xeej txhws saud tsa suab hais kiag, thaum lawv los mus hais zaj no los mas los mus hais zaj tshoob na. Ub, ua cas tus me tub Choj Pov no tib tug me nyuam yaus xwb ntag no lauj. Tsa suab kiag xwb ces ua cas suab ces nkoov zim xwb ho hais muaj qab muaj hau hais tau zoo tshaj plaws li ntag. Ib co laus ntawd ces yeej tseem xav tsis tag li tias ub tej tug me nyuam no ua cas yuav mus muaj peev xwm tag npaum no. Thaum xub mas tuaj mus mas lawv saib mas tsis khuab qhov muag li tab sis thaum lawv pom txuj lawm ces ub ntshaw thiab lawv hais tias ub yog yus lam muaj tej tug me tub niag no tsis txiaj tag npaum no ces ntshe yuav zoo siab heev lauj. Ua thiab ua thiab ua no ces tom qab no ces neeg paub paub lawm ces tus me tub Choj Pov no kuj sis li yog ib tug uas nyiam nyiam haus dej haus cawv thiab na. Haus dej haus cawv ces haus tau taus tas zog nrho li thiab ntag. Thaum no twb ntau xyoo tom qab no Choj Pov twb los mus nto nto hluas 20 tawm xyoo lawm. Choj Pov twb los mus yuav poj niam lawm na. Tab sis Choj Pov ces yog ib tug neeg uas muab hais tas nrho hais tias kab li kev cai Hmoob ces nws yeej txawj txawj thiab ces muaj ib siab ob qig muaj qhov hlob qhov yau los nws yeej yog ib qho chaw sab laj rau kwv rau tij rau kwv tij neej tsa xwb ces txawm muaj rooj loj rooj yau, tsis hais ua plig, tsis hais noj tshoob, tsis hais muaj ploj muaj tuag ces ub, yuav tsum muaj Choj Pov yog ib tug mus koom lawv xwb mas nim no qab num thiaj li ntseg. Thaum no Choj Pov lub neej ces muab hais ncaj qha hais tias yog yus yog ib tug neeg uas pab pab lub zej lub zog ces kev ua noj ua haus ntawm yus yeej me ntsis tu ncab tu ncua. Ces Choj Pov no mus yuav tau ib tug poj niam los ces tus poj niam kuj sis li tias yog ib tug uas tsis txawj xav thiab tsis txawj coj thiab lub siab los me me, siab nqaim nqaim, lub siab luaj pim nas xwb li lawv hais. Thaum nws qhov los ces kuj sis li tias nws kuj uv taus thiab tab sis ua thiab ua ub, tom qab no ib lub hlis twg no ces Choj Pov ces yeej mus ua txiv qeej, mus ua nim no mej koob lawm peb zaug plaub zaug tej. Ces thaum no tus poj niam mus npau chim chim ces tus poj niam txawm pib tsoo lus pib tsoo lus pib cem, thaum xub ces cem nim no ua dog pes dig xwb tab sis tom qab no ces cem phem zuj zus cem phem zuj zus li na. Hnub twg tej hnub twg npaj npaj hais tias yuav mus teb no los ua cas tib pliag xwb lawv tuaj rau rooj mab, hliv dej hliv cawv zom zaws thov kiag kom mus ua mej koob lawm ntag. Tag kis twb npaj hais tias ub yuav mus qhov no no los tib pliag xwb txawm sis pom neeg tuaj zom zaws tuaj thov rau dej rau cawv ub thov muaj tus noj tsis qab nyob tsis zoo lawm pab mus ua txiv qeej pab mus ua txiv xaiv. Ub, ua thiab ua ces poj niam ces mus npau tag zog nrho, tus poj niam los yog ib tug uas tsis paub tab thiab tsis paub cai thiab. Muab hais ncaj qha hais tias Choj Pov mas yog ib tug uas lub zej lub zog hwm heev na, tab sis tus poj niam ces ho tsis hwm Choj Pov li ces tej thaum twg lawv tuaj thov los cia li nti qaub ncaug nrov phib, ces yws daws dom yws daws dom tias ub yus cas mus nqhis nqaij tag npaum no tej tug Hmoob dab tsi, ua cas mus nqhis nqaij tag npaum no li tos tsis tau lawv tuag, txawm sis yuav mus txeeb tav nyuj noj cas mus hu dab tag npaum koj li. Lub ntiaj teb no muaj koj tib leeg thiaj li txawj xwb los zej zog yeej tsis txawj li los cas. Yog nqhis nqaij heev npaum koj no ces mus nrog kiag lawv nyob tsis txhob los mus hauv tsev lawm los mus. Ces cem lub los ua tsis tau li cas. Lawv tuaj thov txog lawm ces yuav tau lees lub txheej thiab. Yeej muaj ntau ntau zaus kawg Choj Pov nim no tsis kam mus ua, Choj Pov kuj keb ub keb no keb ub keb no. Tej thaum lawv kuj tuaj thov, lawv saib ub tus poj niam cem heev dhau lawm lawv kuj sis li tias ua ib siab. Tab sis muaj tej thaum lawv yeej xav kom choj pov ua tus mus ces lawv yeej thov pe pos quav nws nrim xwb ces ub, Hmoob kwv Hmoob tij Hmoob neej Hmoob tsav xwb tsis qhua lawv yuav thov npaum no, lawv twb muaj ib siab ob qig, kev nyuaj siab twb nyuaj tsis txawj tag ces yus los yog ib tug neeg txawj xav, yus yog tus paub thiab ces tau mus pab. Mus lawm xwb mas poj niam mas cem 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 hais tias koj mas koj niam xav xav mus koom cov neeg tuag li. Koj xav mus nim no lawv tuag xwb mas koj mas mob siab tshaj plaws li os. Npaum koj lawm ces mus ces nim no mus tshuab qeej rau lawv ces nrog kiag lawv mus ua ke los pom es tsis txhob los lawm los pom. Xav xav mus koom cov niag tuag ntawd ces tuag kiag lawv qab mus los pom, poj niam cem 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 li no. Mus ntau ntau zaus kawg cov txiv hlob txiv ntxawm niam pog txiv yawg lawv yeej muab tus nyab no coj los mus ntuas los neeg plhe ncauj fee nplu tom tej xwb ntag, tsis mloog mloog no xwb ntag. Thaum no ub, cov kwv cov tij lawv yeej muab tus choj pov no tus poj niam los mus hais ntau zaus, lawv yeej hais tsis laib. Lawv yeej tau thov mus rau tom neej tsa, lawv yeej tau thov kom neej tsa pab ntuas no los neej tsa yeej ntuas ntuas kawg los ntuas tsis laib na. Niam hlob txiv ntxawm hais ces nrog niam hlob txiv ntxawm ciaj caub. Niam no dab laug muam phauj hais ces nrog dab laug muam phauj ua plaub lawm xwb ntag. Niam tais yawm txiv hais ces nim no hawv qaws lawm xwb ntag tias cas yuav phem luaj, es tseem muab nws cem thiab tsis tuaj nws tog. Zoo li ntawd ces lwm hnub tuag ces tsis txhob hais kom tuaj nim no ib hauv qhua ntxhais vauv kiag li ntag, phem dhau lawm, tseem muab nws cem thiab tsis tuaj nws tog. Ob, niam tais yawm txiv, kwv tij neej tsa, muam phauj dab laug sawv daws, cov dab laug na, niam tais yawm txiv cov dab laug tso lus tuaj rau cov kwv tij tias, Ub, kawg tswv yim lawm lauj, peb hais tsis tau peb tus ntxhais no lawm ces seb ua li cas xwb, seb nej yuav puas tau xwb. Yog nej yuav tau no los kuj sis li tus ua neej mus, ho yog yuav tsis tau no los seb Hmoob kev cai zoo li cas ces kawg li ntawd xwb, peb ua niam no tog neej nus peb tsis pom qab yuav ua li cas rau qhov hnub no peb tus neeg yog tus tsis txawj coj lawm. Lawv kuj los mus hais Choj Pov, thaum no Choj Pov los yus kuj yog ib tug neeg uas muaj ntsej muaj muag thiab, lub koob ua yawg nrauj yeej tsis xav ua li ces ub, kuj sis li tias kav liam los mas, yuav tsis yuav phem thiab zoo los twb yuav lawm ces lam sib ntsauv ua neej rau ntawd mus. Cia seb hnub tom ntej no nws ho puas txawj xav puas txawj coj. Tab sis mas ub, tus me niam Choj Pov no ces yeej coj tib tug xwm qub xwb lauj. Muaj neeg tuaj thov Choj Pov mus ua qav ua num thaum twg ces ob sab tes ces nthos nkaus nws nim no ob daim pob tiab ces yoj yuav yiag yoj yuav yiag xwb ntag, ces tau tes ntshis rau cov niag tuaj thov ntawd ho. Lawv thov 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 lawv pe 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 Choj Pov nrog lawv mus kiag lawm los ces tau tes ntshis mus mas tuag lawm koj los mus mas kov ploj kov tuag na. Ua cas mus hu dab tag mus koj li, tsis tau pom ib tug Hmoob yuav hu dab tag mus koj, xav mus koom lawv cov tuag ces mus ces tuag na. Dab, dab, nws xav tuag li nej los coj nws mus ua dab. Ces tej lus mas ces tau khib neeg thiab ces tau nim no ntxim ntxub tshaj plaws li. Kwv tij yeej hais ntau ntau zaus kawg ntag hais tias, Ab kwv Choj Pov, kuv saib koj tus poj niam no ntshe yuav tsis tsav koj lub neej, ces ua siab muab xa mus. Choj Pov los kuj sis li tias, Ub, kav liam thiab lauj, yus los ua neeg txom nyem thiab. Xa mus los thaum yuav los twb poob ib teg nyiaj lawm, thaum xa los tseem poob ib teg nyiaj thiab ces ntshe kav liam. Cov kwv cov tij mas lawv yeej pab pab mob siab kawg, lawv yeej tias, Ab, tej tug poj niam phem li no xwb pheej yuav ua dab tsi na kwv. Phem kawg los phem li xwm teb xwm chaw xwb mas kuj yeej tau thiab, tab sis koj tus poj niam no yeej phem heev dhau kawg qhov khe dhau lawm lauj. Tsis txuag koj lub ntsej muag li, tsis hwm koj tsis hwm tej kwv tej tij li. Nyiag xa xwb peb mam li tawm ib leeg ib qho xa na, tsuas yog koj tau loo xa xwb. Tab sis Choj Pov kuj xav xav, Ab, yuav ib zaug lawm, yog yus tau kiag lub koob yawg nrauj ces yus lub koob lub npe no ces ntshe yuav, nim no qhov neeg nyiam nyiam yus ces neeg twb nyiam qhov yus coj zoo zoo xwb. Yog yus xa kiag yus tus poj niam mus, cov lawv paub hais tias yus tus poj niam phem phem mas lawv kuj yeej tuaj yus tog thiab, tab sis cov tsis paub ib cag ob ncig ces lawv yeej hais tias ntshe yus yog neeg phem thiab ces kav liam lauj. Ces Choj Pov kuj sis li lam ua neej nrog nws tus poj niam na. Nyob li ntawm tus niam Choj Pov no mas nws cem Choj Pov npaum ntawd hais tias Choj Pov mas yog neeg hu dab, yog neeg tub nkeeg tsis xav mus ua noj tsis ua haus thiaj li khiav mus noj tej nyuag nqaij ploj nqaij tuag ntawd no. Cem npaum no hais tias Choj Pov mas yog neeg tub nkeeg tsis ua noj tsis ua haus thiab yog neeg hu dab no. Tab sis Choj Pov mus ua txiv qeej ua txiv xaiv tej los mas nqa tau tav nyuj tej los mas los txog mas nws mas hu yus yog tus haj yam rau siab noj xwb lauj. Thiab nws cem tias Choj Pov tub nkeeg no tab sis mas Choj Pov mus ua txiv qeej tau ob peb hnub haus haus dej haus cawv sab sab los txog ntua xwb mas so zoj Tej thaum los txog ntuj teb ntuj tag hmo twb tas ib ob moos tej pw tag kis ntuj twb tsis tau kaj mas twb muab nkawd tsa mus. Tab sis mas mus txog nram teb no mas nws mus pw nram tsev teb xwb na. Mus pw nram tsev teb mas Choj Pov mas yog tus ua teb xwb. Mus txog nrad ces nws tias, Sab sab ne, xyov cas pheej mob mob plab, niam mob mob taub hau qhuav mas niam sab sab zoo li yuav tuag. Es kom Choj Pov ua, nws lub neej mas ua li ntawd xwb, tab sis nws kuj cem Choj Pov tshaj plaws tias Choj Pov mas tub nkeeg. Qhov nws cem cem no ces vim tias yog Choj Pov tsis mus ces yeej tsis muaj leej twg ua teb li na, nws mus xwb ces nws yeej ua tsis laib ces nws thiaj pheej tab cem xwb ces muab hais los Choj Pov ces khwv kawg nkaus. Pab kwv pab tij los pab npaum liaj teb los tseem yog yus ib leeg ua xwb. Hais txog Choj Pov lub neej mas yeej txaus tu siab kawg nkaus li thiab ntag. Yuav kom tsim nyog mas Choj Pov mas yuav tsum muaj ib tug zoo poj niam los mus nim no tab cuab vij zeej rau nws lub neej, tab sis mas tsis kiag li. Choj Pov nws kuj sis li tias lam nyob lam nyob lam uv tus me poj niam. Thaum twg npau npau taws chim chim ces tsis pom qab yuav mus nroo rau leej twg, cia li lam nqa riam nqa txuas tuaj mus rau puag tim teb, tuaj mus ua teb, ua teb tsaus ntuj mam li los mus tsev lawm xwb. Los mus txog los tus me poj niam ces pw cuaj cas rau puag tim txaj qhua. Tej thaum Choj Pov mus los twb yuav tsaus ntuj los qaib npua mas quaj ntsuag qees xwb, tshaib tshaib plab. Los mus txog hauv tsev mas twb tsis rauv taws li, qhov cub mas tuag nti, tsev ces txias to xwb, txaj qhua ntsis tsis muaj neeg nyob. Niam Choj Pov nws kuj pw nws tib pob tid. Choj Pov los mus tsa tsa tias, Ab, koj niam, cas koj nyob tsev koj tsis rauv taws, tsis pub qaib tsis pub npua, tsis ua hmo li na? Los tus poj niam tseem nim no cem tib si xwb lauj. Dub, koj xav tias ntshe kuv nyob, kuv nyob dawb xwb no? Kuv nyob kuv ua mob mob li, kuv ua mob kuv tej taub hau, mob kuv tej plab no li, sab sab kuv li, kuv thiaj ua tsis tau a. Los ces koj tsij los ua, leej twg kom koj mus ua teb los tsaus ntuj tas mus no li? Qhov los tsaus ntuj no ces vim li cas? Ntshai ntshai tsam los tau los pub qaib pub npua tau los ua hmo noj xwb. Los ces koj tsij los ua. Los Choj Pov kuj sis li tias ua tiag uv lam luag ntxhawv ntxhi thiab ntag. Ab, txhob yws yws txhob cem cem mas, yus twb nyob tsev xwb luag tej thiaj kom yus ua, tsis ua los kuv mam mus ua kuv. Tsaus tsaus ntuj Choj Pov mam li los mus rauv rauv taws, mam li cub mov, mam li los mus thau me nplej me kav tsawb los mus tsuav los mus ntais pub qaib pub npua, mam ua hmo noj. Ub, Choj Pov lub neej kuj txaus hlub kawg kiag thiab lawm ib tug txiv neej yog npaum no. Nej cov ua poj niam nej ho xav thiab tias ub, yog nej muaj ib tug nus es tau ib tug nyab zoo li no nej puas hlub nej tus nus thiab? Kuv xav mas tej zaum yeej yuav hlub thiab kawg. Yog li mas yus yuav tau txhob coj li tus niam Choj Pov no thiab na. Choj Pov lub neej mas tej thaum Choj Pov kuj mus ua txiv qeej mus ua txiv xaiv rau txawv zos thiab no. Choj Pov tau nqaij tej los mus txog tog kev tej Choj Pov yuav noj mov yuav noj su mas Choj Pov yeej yog ib tug neeg uas paub paub tab ces Choj Pov yeej laig tej nim no xeeb teb xeeb chaw, dab txeej dab qus, kaum dej kaum hav ntawd nrog Choj Pov noj tib si. Mus ua ib zaug los mas yeej tau tav nyuj los lawv ntim su tib si ces ntim dej ntim cawv rau nrog los tib si. Los txog mas Choj Pov yeej nyiam nyiam los mus txog rau hav zoov hav tsuag los xij, los mus txog rau ces kaum dej ces kaum hav los xij na. Choj Pov los mus noj su mas Choj Pov yeej nim no laig npws laig sawv daws, yeej hliv cawv haus cuag nkaus li muaj cov niag dab zaum nplawg ntia ntawd, yeej haus tug cawv tug cawv. Choj Pov lub neej xyov ua cas ntshe tus poj niam phem phem nws yeej txawm pib kho siab lawm thiab los ua cas. Taug kev xwb los zoo li nws pheej xav xav nrog leej twg tham, nws pheej hais lus duj doom duj doom duj doom. Tej thaum los mus so noj su muaj tej lub niag pob ntoo pob zeb xwb los hliv cawv rau pob ntoo pob zeb haus li lawm tias, Me pob zeb los yog me pob ntoo, nrog kuv haus ib khob cawv ua phooj ua ywg. Rau qhov nws nyiam nyiam phooj nyiam ywg thiab ne. Choj Pov pheej tab ua li ntawd ua li ntawd ces ntshe ub thaum no luag hais ntshe dab pom dab paub thiab los cas. Ua cas muaj ib zaug no ces muaj ib co kwv tij lawv tuaj thov kom Choj Pov mus ua txiv qeej, lawv muaj ib tug neeg xiam. Choj Pov yuav nrog lawv mus no tab sis niam Choj Pov tsis pub mus li lauj. Niam Choj Pov ces nthos nkaus poj tiab tsa, tshuav pom tshuav pom nws lub niag nceb, yoj yawv yiag cem, cem tau tes ntshis tias nej tsis txhob tuaj coj tus Choj Pov no mus na, nej paub tias tus Choj Pov no tsuas pom mus pab nej li pab nej xwb, nws daim teb fab hnyo xwb na. Ub, lawv pe ntawv nris pe ntawv nris Choj Pov tias koj niam mus ob peb hnub mam los no los tsis pub mus li ntag. Tsis pub txawm tsis pub xwb ces cem dub muag txig cem tau tes ntshis xwb ces ub, cov niag Hmoob ntawd los kuj sis li tias txaj muag thiab na ces lawv cia li ua siab mus tsev lawm. Choj Pov chim chim siab os, Choj Pov txaj txaj muag lauj. Ces Hnub ntawd Choj Pov chim chim siab ces Choj Pov txawm cia li nthos nkaus hlau nthos nkaus txuas pov tshee rau saum kawm ces Choj Pov kuj sis li tias quaj quaj thiab. Tuaj mus rau puag nram teb lawm na, tuaj mus rau puag nram teb lawm ces Choj Pov tuaj mus ua teb. Ua teb ib pliag tav su ces Choj Pov txawm los mus so noj su no ua cas Choj Pov nim no ntim tau ib qho niag nqaij thiab ib pob mov thiab. Choj Pov mas Choj Pov nyiam nyiam haus cawv na, ces Choj Pov txawm nim no los mus noj su ces noj su los tseem nws pheej ua nws txoj xwm. Txawm txua cov niag khob ntawd los ces txawm hliv ib khob rau nws haus, txawm hliv ib khob tso rau ntawd, ua thooj li tias muaj ib tug phooj ywg nrog nws tham pem no los mas. Nws pheej ua zoo li nws kho kho siab no ces pheej haus ib khob ces txawm ceb ib khob tso rau ntawm tej li tias, haus mas, haus nrog kuv haus mas, haus cawv haus cawv, pheej ua no na. Xyov ua cas Choj Pov twb tsis nco qab, Choj Pov tseem noj noj mov xwb ua cas cia li hnov hu kiag Choj Pov npe na hais tias, ub, kwv Choj Pov, koj tuaj teb los? Choj Pov mam li lem kiag mus saib rau tom qab no ua cas Choj Pov nyob hauv tsev teb, cas muaj ib tug txiv neej Hmoob txawv txawv, Choj Pov tsis tau kheev pom dua li. Tej zaum yuav ua tij Choj Pov me ntsis. Choj Pov tias, ub, tij tuaj los? Tus ntawd tias, tuaj mas. Choj Pov txawm nug tias, ub, tij, koj tuaj puag nram teb no muaj hauj lwm dab tsi? Tus tij laug ntawd txawm hais rau Choj Pov tias, kwv Choj Pov, tsis muaj dab tsi os, tab sis mas twb yog hnub no peb ho ua plig ntawm tsev thiab ces tuaj coj koj mus nrog kuv haus cawv na ha. Thaum no Choj Pov yeej tsis nco qab tom ntej tom qab li lawm. Tus kwv tij no los Choj Pov yeej tsis tau pom dua li. Choj Pov txawm nug tias, ub, es ua li koj nyob lub zos twg kuv tsis tau kheev pom koj dua li? Nws txawm tias, ab, kuv tsis nyob ib lub zos tsis deb tsis ze ntawm no xwb thiab. Pais, nrog kuv mus haus cawv pais. Choj Pov nws yeej kho kho siab ces thaum no ntshe dab los ntshe yuj tau nws siab lawm thiab los ua cas. Ces Choj Pov tsis nco qab tom ntej tom qab, Choj Pov cia li tias, ab, kho siab tas npaum no, ntev lawm thiab tsis tau nrog tej phooj tej ywg haus dej haus cawv. Nyiam nyiam kwv nyiam tij nyiam phooj nyiam ywg thiab ces lawv tuaj coj ces mus. Choj Pov hais tias tav su nrig ntag no na, ua cas Choj Pov txawm cia li nrog tus tij laug ntawd nkawd mus ces los mus taug ib txoj kev mas pheej sib tham pem sib tham pem sib tham pem xwb ces yeej tsis nco qab li ua cas tos nco xwb cas txawm sis los mus tshwm plaws rau ib lub zos txawv txawv. Neeg yeej nim no nyob ntsuag qees thiab ntag. Pom poj niam me nyuam pub qaib pub npua zom zaws, Hmoob kuj tsis li tias ev dej txiav taws mus los zom zaws thiab. Ua cas zoo li tseem muaj ib rooj, lawv rau tau ib lub rooj ntev tsawv ntshe muaj cov txiv neej li ntawm 15 16 leej lawv zaum nplawg pem ntiag ntawm lub tsum mov ntawd ntag no na, lawv rau rau zaum zoov. Ces tus tij laug ntawd txawm coj kiag rub kiag Choj Pov tes los tias, los kwv los. Ua cas pheej yuav kho siab luaj tuaj mus liaj mus teb, twb tsis muaj phooj muaj ywg pheej yuav lam noj mov lam hliv cawv hu haus kho siab npaum koj. Tuaj nrog peb haus me, peb mas dhia tsis dhau ob hnub peb hnub mas yeej noj haus li no tas li os kwv, koj pheej yuav kho siab luaj, kho siab thaum twg tuaj nrog peb haus dej haus cawv me, ua cas pheej yuav tuaj mus quaj ib leeg puag nram tej teb. Thaum no Choj Pov kuj ruam tas thiab lauj, kuj xav tias ab, ua cas kuv twb tuaj mus ua kuv li ntawd puag nram tej liaj tej teb xwb lawv tseem pom thiab. Choj Pov kuj sis li cas txaj txaj muag rau cov niag Hmoob ntawd thiab no los mas. Ces Choj Pov txawm mus nrog lawv haus dej haus cawv haus dej haus cawv ces nyob rau nim no hmo ntawd ces Choj Pov yeej mus nrog lawv haus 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 tham pem ces ub sib tham lom zem ces qaug qaug ces Choj Pov cia li pw rau tod li no na. Hmo ntawd Choj Pov poj niam nyob pem tsev ces txhua txhua hmo txhua txhua hnub mas tsaus ntuj yuav luag tsaus ntuj ces Choj Pov los mus lawm. Ua cas hmo ntawd niag pog niam Choj Pov pw tib tug di ncauj ces kwv yos. Ua cas tsaus ntuj los tsis pom Choj Pov los lawm, tsis muaj leej twg los mus rauv taws li, nws yeej muaj peev xwm tsis sawv los rauv taws li ntag, pw twm ntag. Hmo no tus tsov tom nws txhob txwm los lig lig seb kuv puas ua, tsis ua li thiab ntag, nyob twm thiab ntag. Tos thiab tos, tos thiab tos, ua cas txog tag hmo los tsis pom Choj Pov los, pog tshaib tshaib plab yuav tuag lawm, mam li los mus xawb xawb qub zaub qub mov noj, yws ke noj ke yws ke noj ke yws li. Yeej twb tsis nco qab hais tias yuav txhawj hais tias ab cas tsaus ntuj tav no tsis pom yus tus txiv los teb los yuav mus nrhiav lawm li cas li. Tos kaj ntug tag kis los tsis pom los li. Ub, thaum no muaj neeg tuaj mus nim no ntsib Choj Pov, tuaj mus thov Choj Pov mus ua mej koob tej los hais tias tsis pom lawm, lawv mam nug tias mus li cas mus nram teb lawm, lawv lawv qab mus nram teb. Ua cas pom Choj Pov rab niag txuas lub niag kawm nyob ntawm tsev teb tab sis hu hu los tsis pom Choj Pov teb. Ub, thaum no neeg zej zog mam paub tias tej zaum Choj Pov ploj lawm los no lauj. Los mus qhia rau tus niam choj Pov no ces nws tsis ntab ntws li, tseem cem cem xwb ntag. Hais tias niag tsov tom hu dab ntawd ces yeej tsis yog dab tsi li. Hnub ib lawv tuaj thov, nag hmo lawv tuaj thov kom nws mus nim no ua txiv qeej rau lawv tod, kuv tsis pub nws mus, nws thiaj li ua txuj mus nram teb ces nws nyiag kev nrad mus lawm xwb, yeej paub tas lawm, ua cas mus hu dab tag npaum ntawd li. Lawv tias tsis lam, kwv choj Pov tsis lam ua li ntawd li. Luag tej tuaj mus thov nram liaj nram teb xwb mas nws yeej tsis lam mus ib zaug li os, ntshe nws mus ua liaj teb ntshe tsam lam muaj tub sab neeg phem ua li cas los yog nws lam mus poob zoo li cas lawm peb nrhiav pob no los niam choj Pov ces yeej hais tias, nej lub hlub li ces nej yuav nrhiav ces nej nrhiav nej a, kuv ces poob leej twg kom nws tuag xwb, tuag ces kuv tau tus tshiab xwb a. Ntshai tsam tsis tuag xwb, kuv mas kuv xav kom nws tuag tshaj plaws. Tseem cem cov niag lus phem phem li no rau xwb ces cov kwv tij choj Pov cov kwv tij nrhiav, lawv nrhiav tau ob hnub peb hnub ntawd tsis pom li no na. Tab sis choj Pov mas choj Pov nws nco tias nws nyuam qhuav mus nrog cov kwv tij uas nws mus ntawd haus nim no tau ib hnub thiab ib hmo xwb. Ces haus haus txog ib tag hmo ces choj Pov txawm tias, ub, tij laug lauj, sab lawm thiab haus tsis taus li lawm, haus los ntuav haus los ntuav xeev siab fo lawm xwb ces koj coj kuv los mus tsev no na. Ces ua cas tus niag kwv tij ntawd txawm hais rau choj Pov hais tias, ub, me kwv, ua li los mas saib koj los yeej sab lawm thiab. Tab sis me kwv, hais li no, nim no tej zaum peb plaub hnub tom ntej no ces kuv ib tug kwv nws yuav mus yuav nyab na. Yuav mus yuav nyab ces muab hais ncaj qha peb cov niag no ces twb cov niag neeg laus tab sis mas tsis tshua paub tab thiab. Ces koj yog ib tug uas txawj txawj ua mej koob tag zog nrho ces tej zaum ob peb hnub tom ntej no yuav tuaj thov koj pab tuaj mus ua mej koob rau kuv tus kwv rooj tshoob. Choj Pov kuj sis li tias, saib mas saib seb txog hnub ntawd seb kuv ho puas xyeej li cas, yog xyeej no los pab tau kawg. Nws txawm hais rau Choj Pov tias, ub, tsis hais qhov xyeej los tsis xyeej li hos, hnub ntawd ces hais ncaj qha tias txawm koj muaj qab muaj num los yeej yuav thov kom koj tuaj mus, txawm koj tsis muaj qab muaj num los yeej thov kom koj tuaj mus na kwv na. Pheej txeem sib tham cov niag lus qaug cawv li ntawd xwb thiab na. Ces Choj Pov yeej tsis nco qab pem, qab tom qab tom hauv ntej li, qaug qaug cawv ntuj teb ces kiv pem lees ntuav ua iam xwb ces qhov muag ces qi nti xwb ces thooj nkaus li nws txawm muab Choj Pov kwv ntawm xub pwg los mus no ua cas los los mus tib nyuag pliag xwb. Txawm siv los mus txog rau ntawm Choj Pov qab tsag lawm ces Choj Pov kuj sis li tias, ub, tij, koj xa kuv los txog no lawm ces koj rov qab mus tso kuv mam li khob qhov rooj mus hauv tsev. Ces tus tij laug ntawd txawm tias, ua li mas, ua li ntawd nco ntsoov os, nco ntsoov qhov kuv hais koj me kwv os, tej zaum ob peb hnub tom ntej no yuav tuaj thov koj mus ua mej koob. Ces ua cas tus tij laug ntawd lem fias los mus ces Choj Pov yeej tsis nco qab saib xyov yog nws los mus li cas li lawm. Choj Pov los mus khob khob qhov rooj, thaum no twb yog hnub thib peb hnub thib plaub lawm. Ib tag hmo niam Choj Pov mam hnov ua cas zoo li thooj nkaus li ntuav ntuav ua iam nraum zoov. Mam li qhib qhov rooj taws tsau los mus saib na yog Choj Pov ces niam Choj Pov muab Choj Pov cem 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 no na. Cem cem niag ntsej muag dab tsis muaj dab, niag ntsej muag tuag tsis muaj tuag, ua cas ploj tau ob peb hnub no xav qhuas tuag ua cas tseem los mus tshwm ua dev leg ntuav ua iam qias neeg ntsuav thiab. Ub, niam Choj Pov cia li muab Choj Pov luag, nim no twb tsis hais tias kwv thiab, lawv cia li muab tuav ntsej tsho ces cia li muab luag coj los mus pw rau hauv, nim no los txog hauv tsev tab sis mas tsis kho chaw rau li, Choj Pov sab sab ces cia li luag Choj Pov los mus pw rau ntawm hauv plag, pw hauv av li ntag. Niam Choj Pov mas yws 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 cem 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 cem. Thaum no muaj ib co niag kwv tij nim no nyob ze rau ntawd lawv mam hnov ces ub, cas hmo no niam Choj Pov cem cem yws yws ntshe kwv Choj Pov los lawm pob. Lawv mam tuaj saib ces tuaj txog cas Choj Pov ces pw ntuav ntuav ua iam rau ntawm hauv plag los av li xwb. Lawv nug tias ua cas Choj Pov mus dab tsi los cas tsis kho chaw rau pw ces coj los pw ntawd. Niam Choj Pov ces qaim tes ho li ncauj plhe laws. A, niag tsov tom, niag ntsej muag dab, niag ntsej muag tuag no ces nws mus tawg cawv los xwb. Nej niam nrhiav, nej niam fiv fiv yeem, nej niam nrhiav rau ub rau no. Kuv yeej tias nws hu dab nws mus nrog lawv tawg cawv los lawm xwb. Tawg cawv los xwb ces kho chaw tsis tus niag tsw qub tsw quav tsw lwj ntxiag no xwb ces pw hauv av no xwb. Tsis pub pw tej txaj li, pw ib chim ua kuv tej txaj tej chaw lo ntuav tas ces laj ntxhua. Lawv muab niam Choj Pov cem cem, niam Choj Pov kuj nrog lawv sib sib ceg thiab cov niag kwv tij ntawd mam li tuaj mus kho chaw, mam muab Choj Pov ib ce so tu, mam li muab Choj Pov coj mus pw rau saum txaj na. Ces twb pw kaj ntug tag kis ces muaj ob niag kwv tij mam li tuaj nrog Choj Pov tham tias ua cas Choj Pov ploj tau plaub tsib hnub no Choj Pov mus dab tsi lawm. Choj Pov mam piav tias, Kuv twb ploj tau plaub tsib hnub tsis pom Nag hmo ces kuv mus rau nram teb, kuv nco qab na, kuv nco qab hais tias kuv mus rau nram teb ces ua cas kuv los noj su ces txawm muaj ib tug tij laug los mus coj kuv mus nrog lawv koom plig haus cawv li no li no ces ib tag hmo ces los no xwb. Tab sis lawv mas lawv hais tias, Ub, koj twb ploj tau nim no peb plaub hnub lawm. Ces niam Choj Pov ces haj yam cem xwb los, Niam, yog nim no mus ploj mus tuag li cas? Hu dab twb hu dab khiav mus nrog lawv haus dej haus cawv lawm xwb las. Ub, ib co kuj ntaus nqi tias, Ab, tsam ib pliag nim no yog dab coj xwb pob los yog tias muaj noj muaj haus qhov twg na. Tsis ntaus nqi dab tsi ho ib co paub tab ces lawv twb txhoob siab tsawv lawm ces lawv twb hais rau niam Choj Pov tias, Ub, nim no ntshe yuav tau ua ib thaj neeb saib pob niam ntxawm no los tus niam ntxawm Choj Pov ces nti qaub ncaug nrov phij xwb. Tsis hais li, cia kom tuag ntag, cia kom tuag ho. Tuag kuv thiaj tau tu tshiab, lub neej no kuv lwj siab dhau li lawm, kuv mas xav xav lawv laj tos kom nws tuag li os. Puav leej tib hais tias mus raug dab, dab los mus coj nws, nws tuag los mas kuv tau tu tshiab, lub neej no kuv mas dhuav siab dhau. Los mus tau ib tug txiv hu dab, noj nqaij npaum cas los noj tsis txawj txaus, haus dej npaum cas haus cawv npaum cas los haus tsis txawj txaus, kuv mas dhuav dhau li, xav kom tuag xwb. Txawm cem cem li no xwb ces cov kwv tij los tsis pom qab yuav hais li cas thiab. Mas Choj Pov yeej tham rau tib si rau lawv hais tias Choj Pov mus nrog lawv haus dej haus cawv mas muaj ib tug tij laug mas nws yeej thov Choj Pov tias ob peb hnub no nws yuav tuaj coj Choj Pov mus ua mej koob rau nws tus kwv rooj tshoob thiab no. Lawv kuj tus xav li cas tus ntaus nqi li cas los kuj yeej muaj thiab los mas. Ua cas Choj Pov los mus nyob tau ob peb hnub, nyob rau pem hauv zos mas lawv muaj ib tug ntxhais, tus ntxhais no mas nyuam qhuav loj nto nto nkauj xwb ua cas txawm pib pib nkees pib dias taub hau na. Ces neeg yeej tuaj mus zov zov, tus txawj ua neeb ua yaig li cas tuaj mus ua khawv koob li cas los lawv tuaj mus ua khawv koob tej. Mas Choj Pov yeej paub thiab tias tus ntxhais pem mas mob mob dias dias taub hau thiab no na. Ua cas nyob rau nim no hnub ntawd thaum yuav tsaus ntuj, Choj Pov txawm los mus tsuav tsuav zaub npuas nraum qab tsag. Ua cas txawm pom tus tij laug uas coj Choj Pov los mus nrog nws haus cawv hnub i ntawd no na. Taug kev ceeb nrooj tuaj mus thaum ntawd mas twb tsaus ntuj zuag lawm os, pom kev twb tsis tshua deb lawm. Tuaj mus txog ntua rau ntawm qab tsag ces txawm tuav kiag Choj Pov npe tias, Ub, khwv Choj Pov, koj tseem tsuav zaub npuas los? Choj Pov tsa muag saib, ub, yog tus tij laug hnub i sav. Choj Pov txawm tias, Ub, yog kawg mas tij, koj tuaj los? Tus tij laug ntawd txawm tias, Ub, kwv lauj, mus lauj. Choj Pov tsis paub dab tsi, Choj Pov tias, Ab, mus dab tsi? Ua qhov hnub i kuv tham koj ne, hnub i peb haus cawv kuv thiaj hais koj tias kuv tus kwv yuav yuav nyab kom koj pab mus ua mej koob no ces kuv tus kwv coj poj niam lawm ces pais, nim no pais sab laj sib tham tej lauj, sab laj sib tham yuav ua plig yuav nim no ua mus noj tshoob ntag. Choj Pov xyov thaum no dab mooj thiab los cas Choj Pov cia li tsis nco qab hais tias yuav los mus khu niag poj niam los yog hais tias yuav los mus puav khaub ncaws li. Ces tus tij laug ntawd txawm los mus nthos nkaus Choj Pov tes, nthos nkaus caj npab ces rub rhe tias, Pais, tso tej hauj lwm no ub, tej hauj lwm no koj thiaj ua xwb, kuv yog koj mas tsis ua li ub, tej no hauj lwm poj niam xwb. Tej no peb tej poj niam lawv ua xwb, peb tsis ua li ub, peb cov txiv neej ces ua hauj lwm txiv neej thiab noj nqaij haus cawv xwb ho. Choj Pov txawm nrog tus tij laug ntawd tuaj mus ces ua cas tuaj tuaj mus yeej tsis nco qab li, zoo li tsis meej pem li lawm. Ua cas tuaj mus tib pliag ntshe li kaum tawm nas this xwb, txawm sib tshwm plaws lub niag zos uas thaum ntawd Choj Pov mus haus cawv lawm ntag. Mus txog ces ua cas pom tus tij laug ntawd tus kwv na coj poj niam los nres rau ntawm qab tsag ntag, lawv ntes tau ib tug qaib. Lawv txawm hais rau Choj Pov tias, Ub, me kwv, koj yog ib tug uas nim no paub kev cai Hmoob zoo ces koj pab lwm qaib rau kuv niam ntxawm nkawd na. Ob, Choj Pov tias, Nej lwm xwb tau lawm mas. Lawv tias, Tsis liag tsis liag, koj kiag xwb ntag, nyiam koj ua. Choj Pov mas saib, ub, tus nyab ntawd yog tus ntxhais hais tias mob mob dias dias taub hau nyob pem hauv zos sav. Choj Pov tias, Ub, koj tus kwv yuav tus ntxhais no los? Lawv tias, Yuav tus no tiag. Choj Pov txawm tias, Ub, tau peb hnub tas los twb hnov tias nws tsis tshua xis neej no, xav qhuas ntshe tsam nws mob mob no tab sis nws twb zoo lawm. Tsis nco qab sib nug dab tsi li, ho tus ntxhais ntawd los tsis hais lus rau Choj Pov li no na, kuj yeej ntsia ntsia Choj Pov thiab kawg. Choj Pov txawm muab nkawd lwm qaib tas ces nkag mus hauv tsev ces cov niag kwv tij ntawd lawv txawm zoo siab heev lawm, zoo siab heev lawm ces tus tij laug ntawd txawm txib cov niag poj niam, muaj cov niag niam hlob niam ntxawm lawv nplawg pem ntias thiab no, txib cov niag poj niam kom tua qaib thiab rau mov noj haus cawv tham pem ua si. Choj Pov tuaj lawm ces zoo siab heev no na, zoo li lawv nyiam nyiam Choj Pov tag zog nrho. Cov niag poj niam ntawd txawm mus ntes qaib los mus tua ua mov ncho log rau saum lub niag rooj qub ces rau dej rau cawv ces lawv noj haus cawv noj haus cawv ces tus tij laug ntawd txawm hais rau tias na, tsis mus tsev li na koj na kwv na, peb noj mov no tsau tsau ces tag kis ces koj cia li nrog peb mus ces xaus tshoob xaus kos xwb. Yawg Pov txawm hais rau tias ab es twb tsis tau nto peb tag kis ne, yam tha mab das los yuav tsum nto peb tag kis ua plig rau tus me kwv thiab tus niam ntxawm nkawd tso, mam li mus saib niam tais mam mus tham tshoob tham kos pob mam noj pob. Tus tij laug ntawd txawm hais rau tias ua yus me kwv Choj Pov, peb ces zaum no ces peb yeej tsis ua li ntawd li lawm na. Peb ces coj kiag tau los xwb ces pw hmo no tag kis ces mus noj tshoob lawm xwb hos. Choj Pov kuj sis li tias xav tias ab nyias muaj nyias ib co Hmoob thiab ces ntshe nyias muaj nyias txuj thiab nyias ho ua raws nyias kev ntseeg ntawm nyias thiab no mas. Ces Choj Pov yeej mus nrog lawv noj nqaij qaib haus dej haus cawv ib hmo ntawd tag kis ces lawv yeej tua npua tsa mej koob tib si no na. Choj Pov yeej mus ua mej koob rau lawv nqa lub niag kaus, lawv thov muaj txiag muaj ntsig tib si ntag tab sis thov tom lawv tsev lawm xwb ces Choj Pov coj nim no txwm tub nyab uas tshiab ntawd tuaj mus ces yeej muaj ob peb tug laus tuaj thiab, tus tij laug ntawd kuj tuaj thiab, muaj phij laj muaj niam tais ntsuab tib si no ntag. Lawv tuaj mus ces ua cas tuaj mus txog rau pem nim no yeej tuaj mus hauv Thoj Pov lawv lub zos no tab sis ua cas thaum tuaj mus txog hauv thooj nkaus li txawv txawv tag zog nrho li. Ua cas thooj nkaus kuv nco qab tias tus ntxhais no lawv lub zos lawv lub tsev tsis zoo li no mog, cas zoo li lub tsev txawv txawv lawm. Ces tuaj mus txog pem ces ua cas yeej tsis pom tus hluas nkauj no niam thiab txiv, yeej tsis pom cov neeg zej zog li tab sis pom ob peb tug neeg laus nyob hauv lub tsev hauv no na. Cov no no ces yog muab ntaus nqi ces tej zaum yog xwm kab los ncej dab ncej qhua tej lawm xwb. Choj Pov coj lawv tuaj mus pe dab pe qhua tuaj mus noj tshoob tuaj mus tham tib si no ces ub, zoo li cov niag ntawd lawv nrog Choj Pov tham mas zoo li lawv yeej tsis xav kam lawv tus ntxhais mus yuav li no los tab sis tham thiab tham tham thiab tham ces Choj Pov kuj lav txhij lav txhua txawj txawj lav txawj txawj thov thiab ces thov npaum ub npaum no ces zoo li ntshe cov niag ncej dab ncej qhua ntawd los nim no kuj thiaj qhib rooj rau thiab ces yeej tsis muaj kev yuav nim no tua npua noj haus dej haus cawv li na, cas cia li tham tham li ntawd ces cia li muab tau nyiaj rau nim no cov niag ntawd xwb no. Ces tshoob kos ces yeej tsis noj li ces ua me koob li ntawd tas cwb nyiaj rau nqi taub hau tej tas ces cia li los mus tsev lawm xwb. Tab sis thaum rov qab los mus txog rau tom tus tij laug uas tus kwv yuav nyab ntawd lub zos, ces lawv mam rov qab los mus tua npua noj haus dej haus cawv no na. Mas thaum no Choj Pov mus mas Choj Pov yeej mus tus ciaj ciaj li ntawd ntag os. Hmo ntawd niam Choj Pov txawm nyob nyob hauv tsev xwb na, nws yeej pw tim txaj mloog ua cas yeej hnov Choj Pov tsuav tsuav kav tsawb nraum zoov ua cas cia li ntsiag lawm, nws tawm tuaj ces cas cia li muab rab niag riam pov rau ntawd xwb ces Choj Pov cia li ploj lawm na. Ces hmo ntawd ib tag hmo xwb ces nim no tus ntxhais uas nyob pem hauv zos nkees nkees pem ces twb tuag lawm na. Twb tuag lawm ces ntshe dab twb los mus coj ces Choj Pov los mus nrog lawv noj nqaij haus cawv. Thaum no Choj Pov rov qab ploj lauj, Choj Pov ploj tau plaub tsib hnub lawv nrhiav nrhiav fiv yeem los fiv. Tab sis tus me poj niam ces tsis ntab ntws li lauj, cem tas zaj tas zog xwb ntag tias tsov tom ntawd ces nws khiav mus nim no tawg dej tawg cawv lawm xwb los mas. Choj Pov twb los mus coj nim no nrog lawv mus ua mej koob los tib si los mus noj nqaij haus cawv txaus txaus ces qaug qaug cawv lawm ces Choj Pov txawm kom xa Choj Pov los mus tsev no ces tus tij laug ntawd coj Choj Pov los mus tsev ces tib pliag ntshis xwb ua cas los mus tshwm ntawm qab tsag rov qab, tus tij laug ntawd rov qab mus lawm Choj Pov mam los khob khob qhov rooj. Poj niam sawv los txog poj niam rov qab los mus cem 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 nthe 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 yws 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 li lauj. Thaum no ces cov niag kwv tij lawv hnov ces cem ces lawv mam rov qab tuaj saib ces tuaj txog cas yog Choj Pov dua. Ub, ntuav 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 sab tsis sab tsw cawv ntxiag, tab sis mas cas thooj li Choj Pov me ntsis tsw lwj thiab no na, tsw lwj tsw tsw nyoos tag zog nrho. Ntuav ntuav cov niag cawv ntawd ua cas zoo li thooj nkaus li yog cov niag kua lwj tsw lwj ntxiag ntag los mas. Ub, lawv muab Choj Pov coj los mus so so tas lawv mam li muab Choj Pov pw. Kaj ntug tag kis lawv mam rov qab tuaj nrog Choj Pov tham nug tias yog Choj Pov ploj mus qhov twg lawm. Choj Pov mam li piav rau lawv tias ub, twb yog muaj ib tug tij laug tod nws tus kwv yuav nim no poj niam ces lawv tuaj tos kuv mus ua mej koob rau lawv lawm. Es twb yuav tus ntxhais nim no ob hnub ib hais tias mob mob pem hauv zos pem ne, twb yuav tus pem. Mas thaum no Choj Pov yeej tsis paub li tias tus ntxhais pem ces saum yaj no twb tuag lawm na. Thaum no ub, cov kwv tij lawv yoob tas ruam tas thiab lauj, sib ntsia zom zaws thiab, ab kwv Choj Pov, cas koj hais li koj? Tus ntxhais peb se hmo uas koj ploj ntawd mus se ib tag hmo se twb tuag lawm, peb nyuam qhuav mus nrog lawv pam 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 muab coj mus pov tseg los no ces koj los no xwb lauj. Cov Pov tias, Ab tsis pob, lawv tias tiag tiag li hos. Thaum no ces lawv ib co ces xav tias tej zaum ntshe Choj Pov pheej tab ploj li ntawd ntshai tsam yog Choj Pov khiav mus tham hluas nkauj, es tham hluas nkauj los txog ces ntshai tsam niam Choj Pov paub ces ntshe nws los dag li ntawd xwb. Ib co tseem xav tias ntshe Choj Pov dag xwb, ho ib co mas xav tias ntshe Choj Pov phim npab lawm no na. Ntshe Choj Pov phim npab lawm, rau qhov kom Choj Pov qhia hais tias lub zos ntawd nyob qhov twg, Choj Pov hais tias Choj Pov tsis paub, nrog tus ntawd mus ces mus mus ces tos nco ces tshwm lawm xwb. Ces ib co lawv txawm xav tias Choj Pov phim npab lawm, ib co lawv kuj xoob siab thiab. Ces lawv kom tus niam Choj Pov los mus ua neeb ua yaig, saib ua neeb kho tej no los tsis quav ntsej li, cem cem lauj, cem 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 cem. Tab sis Choj Pov mas siab ntev ntev, cem cem Choj Pov los Choj Pov luag ntxhawv ntxhi xwb na. Ua thiab ua ua thiab ua no ces ub tom qab no ces ua cas thooj nkaus li nim no lub neej mus tsis tau lawm tiag tiag na. Lub neej mus tsis tau lawm tiag tiag lauj. Tus poj niam ces suav hnub suav hmo yim phem zuj zus, yim cem Choj Pov phem zuj zus lawm xwb ces ub thaum no kwv tij sab laj dua rau Choj Pov ib zaug ntxiv tias, Me kwv Choj Pov lawm, koj los tsis tau laus thiab, koj tus poj niam no tsis tsav koj tiag tiag li, ua ib siab muab nrauj. Ub thaum no Choj Pov los tu tu siab thiab lauj. Cem yus ces cem mus rau qhov ploj qhov tuag xwb, tsa nees tsis muaj tsa nees, tsa hleb tsis muaj tsa hleb xwb, niag neeg hu dab tsis muaj hu dab xwb ces ab tsis pom qab li cas lawm ces tuav loo xa. Thaum no Choj Pov nkawd twb muaj ib tug me nyuam lawm thiab. Choj Pov muab xav hais tias ua peb zaug tej zaum yuav ua tau tab sis yog ua ib txhis ntshe ua tsis tau thiab ces ub thaum no yus tseem hluas thiab, yus thiaj li tseem yuav mus yuav tau nim no ib tug poj niam tshiab ces mus lauj no los mas. Ces lawv txawm tau loo muab nim no tus niam Choj Pov xa ntag. Tus niam Choj Pov mas nws yeej xav tias Choj Pov mas yeej xa tsis tau nws, nws mas nws xav tias nws zoo zoo nkauj, nws mas nws xav tias ntshe nws mas haib haib es ntshe Choj Pov yuav xa tsis tau ces nws thiaj li muab Choj Pov caij tsuj tuag nthi na. Rau qhov Choj Pov mas yuav yuav nws siab ywg ywg nws siab xwb ces nws txawm xav li ntawd. Tab sis qhov tseeb tiag mas nws mas niag dab tuag xwb thiab os. Tab sis Choj Pov no ces Choj Pov yog ib tug uas nim no coj tus ces Choj Pov tsis cem tsis nthe tsis hais lus phem rau xwb. Thaum no lawv tuav loo muab kiag nws xa lawm ces ub coj mus txog ntua rau tom niam tais yawm txiv ces thaum mus mas hais tias mus saib niam tais thiab yawm txiv no xwb, tab sis mas kom tus me pog tu khaub ncaws ntau tsawv thiab. Ces mus txog tod ces ua cas Choj Pov ob peb tug kwv tij lawv qab tuaj xwb ces rau dej rau cawv rau ces tus me pog saib saib ua cas thooj nkaus li ua me ntsis txawv ne. Thaum lawv los mus tham lus kiag xwb ces lawv hais tias ub hnub no yuav tsis tau nej tus ntxhais no, nej tus ntxhais ces nim no hais tsis nto kaum lwm los yeej tshuav tsis ntau lawm, ho twb coj tuaj rau nej ua neej ua tsav pab pab hais los tsis hloov li ces ub yuav tsis tau lub neej ntshe tsis kawg ces ua ib siab muab xa, nej ua neej ua tsav los txhob xav li cas thiab. Thaum hnov kiag tias xa no ces tus me pog ces tsa suab hlo quaj ho nthe los nthe ho cem los cem lauj, ywg daws dom ntag, niag qaub nyoog nrov phib cem tau tes ntshis los mus muab lawv lub niag rooj cawv ntawd ncaws xa nws khob ces ya ti nqug na. Ces ob tug ntsej muag nim no Choj Pov ob tug txiv hlob ob tug tuaj xa, ces cem cem nkawd tias ob niag ntsej muag daj, ob niag ntsej muag laus, ob niag ntsej muag tuag, ua cas twb yuav laus twb yuav tuag ntawd tsis tuag ywm, tseem yuav tuaj muab luag lub neej sib nrauj sib tso li ntawd xav tuag los ua cas. Thaum no ub tus niam Choj Pov ntawd txiv na nthe nqho npua teg ntxhias thiab ntag, nthov nkaus tau ib tug, nws nim no zob zob cov niag ko txuas thiab na, nthov nkaus ko txuas los mus ces xa ob teg rau niam Choj Pov nrab qaum npawv nphoov ntag na, hais tias koj tus me maum dev no na, ua cas mus tsis paub cai mus rhuav ntsej rhuav muag tag npaum no li. Koj puas paub tias qhov uas vauv lawv yuav tsis tau koj na vim koj phem li koj tiag. Cov kwv tij hais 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 koj kom koj hloov los koj tsis hloov. Tuaj rau kuv, kuv ua txiv kuv hais npaum cas los koj tsis hloov, koj tej dab laug lawv hais npaum cas los koj tsis hloov, leej twg hais los koj ua plaub rau. Hnub no twb yog vauv lawv kawg lawv thiaj yuav koj tau npaum no xyoo, yog kuv mas kuv muab koj nrauj lawm 30 hnub nram ntej ub koj tseem ua. Nim no Choj Pov txiv yawm txiv ntawd na xa ko txuas rau npawv nphoov ces tus me pog ces quaj luag lawv khiav tawm mus lawm lauj. Choj Pov yawm txiv kuj sis li tias tsis tham dab tsi nyuaj thiab, tsis hais dab tsi li. Yeej paub hais tias nim no kuv me ntxhais no nws tsis tsheej haj, nws yeej phem phem kawg lub zej lub zog, sawv daws yeej paub, kuv yeej paub thiab ces Hnub no yog nej ho tau loo xa no los, nim no seb kab li kev cai Hmoob lawv xa poj niam xa li cas ces kuv tiag tiag mas kuv yeej yuav tsis tas yuav li lauj, tab sis mas tsis yog kuv ib leeg xwb, kuv los muaj kwv muaj tij, nej los muaj kwv muaj tij thiab ces ua kom muaj kab muaj ke es lwm hnub tej kwv tej tij lawv thiaj li tsis muaj chaw yuav los mus hais. Ces thiaj li muab xa lawm na, 12:24 36 muab xa lawm ces tus me pog ces tus me hais tias dhuav dhuav Choj Pov, xav xav kom Choj Pov tuag nws yuav tau tus tshiab. Thaum no Choj Pov muab xa kiag lawm ces tus me pog ces tus niag dab dab tuag xwb thiab lauj. Ub, lawv paub tias pog ua poj nrauj no cov niag tuaj tham ces yeej hnov hnov nws lub niag koob na. Tuaj tham zoj tus me pog ces nws yeej tib tug hais lus phem phem xwb ces tham tib pliag xwb ces lawv yeej tias, Ub, koj mas qhov Choj Pov muab koj xa mas koj mas phem ne. Twb yog Choj Pov thiaj tseem ua nrog koj ua tus neej, yog kuv mas ntshe txog pug tso zis twb tsis tig ncaj na, ib tug poj Hmoob phem mus koj na. Nrog lawv sib ceg sib ceg tsawg pab me Hmoob cov hluas tuaj tham, cov txiv tsev tuaj tham sib ceg sib ceg xwb ntag. Ua thiab ua thaum no ces tsis muaj leej twg kam yuav tus me pog li lawm lauj. Tus me pog thiab Choj Pov nkawd twb sib nrauj ntshe los mus tau peb plaub lub hlis no. Tus me pog mas kho siab lawm thiab thaum no kuj chim siab tias Choj Pov mas niam muab nws nrauj mas nws nrhiav kom tej tug txiv zoo zoo los mus, nim no hlub twm los mus ua neej twm Choj Pov no. Tab sis mas ub thaum nrauj kiag tsis zoo li siab xav lauj. Thaum xub cov hluas tuaj, luag tej yog ib tug neeg khov kho muaj poj muaj sev tuaj hais lus tsis haum luag tej, luag tej thuam kiag xwb ntag. Thaum no muaj cov niag laus tuaj xwb ces ub tham thiab tham, cia li muaj ib tug Hmoob quav yeeb, thaum no mas quav quav yeeb tsis tau laus thiab os. Tej zaum hnub nyoog li 40 xyoo ntau tab sis quav quav yeeb ces tuaj mus tham tham tus me pog ces ub tus me pog yeej hais lus phem tsawv tab sis tus me thaub quav yeeb no ces nws yeej tuaj nim no luag tej tias neeg haus yeeb mas ncauj yeej zoo. Tuaj mus ua sib ntev ntev tham tham ntxias tus me pog ces tus me pog kuj txawm cia li tias, Nyob los ntshe yuav tsis muaj neeg yuav kuv lawm ces yuav tus thaub no ntag, ua neej twv kom niag Choj Pov ntawd khib tag. Tus me pog txawm cia li mus yuav tus thaub Hmoob quav yeeb ntawd lawm na. Yuav tus thaub Hmoob quav yeeb ntawd ces nim no li ntawd Choj Pov no ces lawv muab niag niam Choj Pov ntawd xa los tau ob lub hlis xwb ces cov kwv cov tij pom muaj ib tug ntxhais kuj yog ib tug ntxhais uas nim no tsim txiaj thiab no los mas ua noj ua haus thiab. Ces lawv txawm coj Choj Pov mus yuav ces mus ces lawv yeej paub hais tias Choj Pov yog ib tug neeg tsheej haj tsim txiaj tab sis tsuas poj niam nim no tsis txawj coj xwb ces lawv kuj hais lawv tus ntxhais ces tus ntxhais kuj los mus yuav Choj Pov ces Choj Pov kuj los mus yuav lawm thiab. Mas thaum no Choj Pov twb xub yuav poj niam mas niag Choj Pov mas nws hnov mas nws twb khib khib twb yuav tuag yuav tuag. Tab sis mas ua tsis tau li cas ces nws thiaj li txhob txwm mus yuav niag thaub Hmoob quav yeeb ntawd twm na. Thaum no los mus nrog thaub Hmoob quav yeeb ua neej ces ub thaum xub thaub Hmoob quav yeeb kuj tsis li tas hais lus mos lus muag thiab tab sis mas tus me pog nws coj nws txoj xwm qub nws xav tias ntshe nws tus me txiv tshiab ntawd yuav zoo li Choj Pov no lauj, nws pheej tab caij tsuj xaj tuag nthi xwb ces ua thiab ua thaub Hmoob quav yeeb ua tsis tau ces ub thaum no thaub Hmoob quav yeeb muab ntaus lauj. Nws cem thaub Hmoob quav yeeb mas cem tias niag ntsej muag quav yeeb niag tsov tom tuag no xwb ces thaum no thaub Hmoob quav yeeb ua tsis tau ces Hmoob quav yeeb muab ntaus muab peg ces nws qhov ncauj qhov ntswg ces ntshav ces si laws xwb. Ua yuv khiav tuaj mus rau tom niam tais yawm txiv tuaj mus hais rau dab laug lawv los lawv tias tsis paub yuav hais. Nim no lus phem lus zoo hais tas thaum koj tseem yuav yawm yij Choj Pov lawm koj tsuas nrog koj liam liam, hnub no koj ho los mus yuav ces yus xav kom zoo ces yus kho yus lawm xwb na, ho yus tsis kho yus no ces ntiaj teb no ces tsis muaj leej twg kho laib yus li. Rov qab mus, rov qab mus, kuj sis li tias mus nim no mag ib qws lawm mas kuj kav ntev thiab los mus nyob nyob tau 10 tawm hnub rov qab coj lub siab qub, ces rov qab cem cov niag lus phem phem thaum no thaub Hmoob quav yeeb rov qab muab peg mas ub rov qab qhov ncauj qhov ntswg ntshav si laws ces peg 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 tus me pog ces lov hniav tas li lawm. Ces thaum no tuaj mus quaj quaj rau niam tais yawm txiv ces niam tais yawm txiv lawv tseem cem cem xwb ces tus me pog tsis kam tuaj tod. Ces thaum no tus me pog nco Choj Pov thiab lawm mas li khuv xim lauj, thaum twg mag peg mag Hmoob quav yeeb ncaws tsis muaj duab ntxoo ces mam li nco Choj Pov ces taug kev tuaj mus quaj puag tim tej ces ub seev seev nco nco Choj Pov ces tej thaum ces pheej tuaj mus saib Choj Pov nkawd ntag. Tab sis tuaj mas nws mas nws xav tuaj mus saib Choj Pov tab sis mas tsis zoo tuaj mus saib Choj Pov ces nws ua txuj tuaj mus keb tias nco nco tus me me nyuam tuaj mus saib tus me nyuam. Thaum ntej tuaj thiab tuaj niam Choj Pov los kuj tsis hais li cas thiab tab sis ub Choj Pov paub tias yog tuaj ntau mas yuav muaj teeb meem. Choj Pov txawm muab nws cem cem tias kom nws tsis txhob tuaj tuaj li ntawd lawm. Me nyuam no nrog Choj Pov nyob Choj Pov yeej hlub tau kawg kom tsis txhob tuaj tuaj. Nws ces ib, thiaj luag yug thiab luag tej tsis nco luag tej tuaj saib cas phem luag. Choj Pov tias yug tsis yug los tsis tau hais li. Hnub no koj thiab kuv wb ces tuaj deb qua lawm ces xav kom txhob sib ntsib lawm xwb hos. Wb mam li tuaj saib mas Choj Pov ua neej nrog Choj Pov tus me poj niam tshiab no mas Choj Pov hlub hlub tag zog nrho mas nws los los nws hlub hlub Choj Pov thiab mas nkawd lub me neej mas vam meej lawm ntau. Tej me sawb nqaij sawb npua uas Choj Pov mus ua nim no txiv qeej txiv nruas tej ces tus me poj niam tshiab no ces nquag nquag ces muab coj los mus qha muab coj los mus dai mas tsuav ntxaij mas nqaij mas qha liab plwb ploog xwb hos cov me sawb nqaij ub no mas nplawg pes ntiav hos. Nws paub tias Choj Pov muaj muaj qhua thiab mas los mus mas tus me poj niam tshiab no los mus cub cawv mas ub cov me hub cawv pem hauv plag mas txawb nplawg pes ntiav pawg lug xwb. Lub me tsev ces du lwb lug xwb, me qaib me npua ces thaum ub nws nyob nws saib cov niag qaib npua nws tub tub nkeeg ces qaib npua ces yuag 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 kab lab tag tab sis ua cas zaum no cov me las npua mas rog li rog lawm ub. Caj npab pob tw mas ntug ntoo hos cov qaib mas rog tsis quaj rog hauv siab mas kheej lam lawm xwb. Thaum no tus me pog los mus tsev mas los quaj quaj mas xav tias ab cas thaum ub yus twb tau ib tug me txiv uas yog ib tug me txiv uas tsheej haj, es ua cas yus tsis nim no ua neeg zoo, yus muab yus tus me txiv caij tsuj tuag nthi. Es hnub no yus tus me txiv ua tsis tau yus, muab yus xa kiag mus yuav tau ib tug me niam tshiab txawj txawj coj los cas lub neej yuav muaj noj muaj haus tsis ntshaw noj tsis ntshaw haus vam meej ua luaj. Rov qab los mus txog rau tom Hmoob quav yeeb ces Hmoob quav yeeb ces lub neej ces khwv tau tsawg npib tsawg xu ces yeej muab sau coj mus haus yeeb xwb ces los txog ces mam los saib tus me pog nkawd lub me neej mas lub tsev ces saum ruv tsev ces cov niag nqeeb ces twb cuam nqeeb ces twb lwj tas lawm lauj, lwj tas. Pom pom hnub qub lawm tej me phab ntsa ces kab muab tshau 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 zeeg tag li. Noj mov ces noj mov ntxuag ntsev ntxuag qhiav xwb. Thaum no yuav cem los thaum Hmoob quav yeeb mas cem thaum twg ces thaum no thaum yeej tsis ua li lawm. Thaum paub tias nws tais nws txiv yeej tsis tuaj nws tog lawm ces cem thaum twg ces nthos riam los yuav muab nkaug lawm xwb ces tus me pog ces ntshai ntshai ces ua tsis tau li cas ces tus me pog txawm khiav nkauj fa no mas, khiav nkauj fa ces hais tias ntshe tsis yuav thaum Hmoob quav yeeb lawm no ces tus me pog thiab thaum Hmoob quav yeeb thiaj li sib nrauj na. Thaum no tus me pog los mus nyob ua lub neej ces tsis muaj leej twg kam tuaj tham li, tuaj tham los lawv tuaj tham lawv tuaj muab nws deev zaum puav daws kev kho siab xwb ces lawv mus lawm tiaj lias xwb. Nyob li ntawm Choj Pov ces nws yeej tseem mus ua txiv qeej txiv nruas ua mej koob tas li tas li na. Muaj tej thaum yeej tseem pom cov uas tij laug uas coj coj nws mus haus cawv nrog lawv mus haus cawv na. Ua cas Choj Pov pheej tab ploj pheej tab ploj li no ces thaum no tau tus poj niam tshiab no ces tus poj niam no kuj sis li tias txhawj xeeb thiab. Mam li ua neeb saib ces ub lawv saib ces lawv tias tej zaum ntshe Choj Pov mus mus ua qab ua num rau nim no txhua txhia qhov chaw Choj Pov pheej tab hu hu ub hu no ces ntshe hu tau dab lawm ces ntshe muaj ib co dab los mus coj Choj Pov lawm. Ces txawm ua ib thaj neeb kho na, ua ib thaj neeb kho tua ib tug npua loj kawg ua ib thaj neeb kho Choj Pov. Ces lawv txawm kom Choj Pov caiv xyov yog 13 hnub los xyov yog caiv 15 hnub txhob tawm hauv tsev mus qhov twg li, heev kawg los pub qaib pub npua xwb no mas ces nyob rau lub caij nyoog ntawd ces Choj Pov yeej caiv, lawv los kuj nim no tsis tuaj thov Choj Pov mus ua qab ua num lawm. Ces twb nyob nyob los mus yuav txog rau hnub nim no caiv yuav kawg ntawd na, Choj Pov thiab Choj Pov tus poj niam nkawd txawm nim no pw no los mas, txawm pw ces ua cas pw pw twb tsaus ntuj zuag tav 8-9 moos mas Choj Pov lub neej mas yeej muaj muaj cov niag phooj ywg tuaj mus nim no tsa Choj Pov ntuj teb ntuj tag hmo tsa Choj Pov mus nrog lawv haus cawv thiab os. Tej thaum mas tsaus ntuj zuag nyuam qhuav noj hmo xwb Choj Pov thiab Choj Pov poj niam nkawd tseem noj noj hmo xwb mas lawv twb tuaj nplawb pes ntiag ob peb leeg mas ub, kwv Choj Pov, pais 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 hmo no muaj plig muaj ua neeb ua yaig qhov no peb mus haus cawv qhov no ib pliag mas los no. Mas Choj Pov tias ub, kuv tsis mus pob no xwb los lawv yeej los mus muab Choj Pov rub zom zaws rub zom zaws zij zom zaws mus ntag. Choj Pov niag poj niam los nws kuj luag luag thiab nws kuj tias a, cov niag kwv tij lawv tuaj ua heev mus no lawm ces mus haus ib chim mas los los mas. Mas Choj Pov lub neej mas peb plaub hnub twg yeej muaj cov niag kwv tij cov niag phooj ywg tuaj mus hu Choj Pov tuaj mus txhom Choj Pov mus haus cawv li ntawd tas li no na. Tab sis mas tau ib lub caij nyoog ntawd ces Choj Pov caiv ces yeej tsis muaj leej twg tuaj li lawm ua cas tau ob peb hnub thaum Choj Pov caiv yuav tag ntawd na, ua cas txawm hnov muaj ib tug txiv neej los mus hu ntag Choj Pov thiab Choj Pov poj niam nkawd pw pw ces txawm hu, nyob nraum sab phab ntsa hu tias, kwv Choj Pov, kwv Choj Pov. Choj Pov hnov Choj Pov tias ub, leej twg os? Txawm hais rau tias o, kuv na, kuv yog koj tus tij laug coj coj koj mus thaum ntawd koj mus ua mej koob rau nim no kuv ne, kuv tus kwv ne. Ub, hnov dheev li no xwb ces niam Choj Pov poob siab nthav lawm. Poob siab nthav ces niam Choj Pov paub kiag tias ub, yog li mas ntshe yog qhov thaum ntawd Choj Pov mus raug ntag. Ces niam Choj Pov tias ub, koj txiv, koj txhob teb lawm, kuv mam teb. Niam Choj Pov txawm teb rau tias ub, tus niam no tij laug, tej zaum ntshe Choj Pov mus tsis laib os, Choj Pov mus tsis laib niam no, txhob xav li cas. Tau peb hnub no xyov cas Choj Pov tsis tshua xis neej ces nws pheej mob mob li ces mus los ntshe haus tsis tau dej tau cawv, mus tsam ib pliag ces mus haus dej haus cawv ces yuav rau muaj mob ces txhob xav li cas, lwm zaus tso. Tseem hnov lub suab ntawd teb tib si ntag na hais tias mus mas mus niam no, yog haus tsis tau no los kuv tsis pub haus niam ntxawm, kuv tsis pub haus tab sis mas ntev ntev no lawm tsis tau nrog kwv Coj Pov tham pem ua si li ces hais ncaj qha tias kwv Coj Pov tsis mus nrog peb haus ces xyov peb haus xwb ces zoo li tsis qab li na, tsis muaj tus txawj tham pem li ces xav kom tau kwv Coj Pov nrog peb mus thiab peb tham pem haus thiaj qab. Tab sis Choj Pov tus poj niam kuj txawm tias ub, ntshe txhob xav li cas, yog yuav mus no los cia hnub puav no mam li mus, ob hnub no no ces tsis tshua xis neej na, tsis tshua xis neej txhob xav li cas. Ces ua cas tus txiv neej nraud txawm teb tias ub, yog li ntawd no ces kav liam los mas, twb yog tau ntev ntev no lawm tsis tau nrog kwv Choj Pov haus li ces tuaj tos yeej nrog kuv haus no, tab sis mas yog tsis mus no los kav liam, lwm zaus dua na. Ub, pw kaj ntug tag kis Choj Pov tus poj niam tau mus sab laj rau niam hlob txiv ntxawm tias ub, nag hmo mas muaj neeg los mus hu Choj Pov li no li no ces tej ntshaum ntshe yog lawm lauj. Thaum no lawv txhawj xeeb lawv yeej kom Choj Pov caiv twb ywm xwb os. Ces ua cas twb caiv caiv tas li ntawd los tau hnub puav pheej hnov los hu, tab sis thaum no tus poj niam tsis pub mus tsis pub mus li na, pheej hu pheej hu li ntawd ces ub, thaum no niam Choj Pov los nyuaj siab thiab lauj. Nyuaj nyuaj siab thiab ces thiaj li txawm sab laj rau cov kwv tij neej tsa tias yuav li cas ua cas twb ua neeb ua yaig npaum ntawd los cas pheej muaj leej twg los mus hu li ntawd no los mas. Ces Choj Pov muaj ib tug phauj, muaj ib tug phauj nyob rau lub caij nyoog ntawd ces tab tom lawv yuav khiav mus rau sab Thaib saib puas laib mus Meskas no ces tus phauj ntawd thiaj txawm hais rau Choj Pov thiab Choj Pov tus poj niam nkawd tias ub, dab laug Choj Pov thiab nyab, tsis pom qab yuav li cas lawm ces ntshe dab laug yeej nyob rau lub zej lub zos no ces ntshe luag yeej paub chaw zoo zoo lawm ces txawm yuav ua neeb ua yaig quas li cas los ntshe luag yeej pom lawm ces ua li no, wb yuav khiav mus rau sab Thaib seb puas muaj txoj hmoo tau mus teb chaws Meskas. Ces yog tias nim no tsis pom qab ua li cas lawm ces kawg neb nrog wb mus xwb na. Ces ub, xyov hnov lub moo hais tias khiav mus rau Thaib xwb, nim no mus txog Thaib ces mam li tau mus Meskas xwb, xyov yus puas yog tus muaj txoj hmoo ntawd. Tab sis tsis mus los ua cas muaj muaj dab tsi los mus hu Choj Pov ntawd ces Choj Pov tus poj niam kuj sis li tias ua li ntawd ces cia ua ib siab caum phauj thiab yawg laus nkawd mus rau Thaib teb seb puas laib mus Meskas no na. Ces muaj ib hmo, hmo ntawd ces thaum yuav kaj ntug ces Choj Pov thiab Choj Pov poj niam nkawd yeej npaj zoo zoo tab sis mas yeej tsis hais tias yog yuav khiav li os, yeej tias ub, yuav kaj ntug lawm ces mus nram teb mus de zaub ib tsam mam los lauj, hais li no xwb ces npaj nra ces tuaj mus ces me qaib me npua tej ces yeej muab rau niam hlob txiv ntxawm lawv xwb, lawv kuj sis li tias muab tau kis puav nyiaj rau nkawd xwb. Thaum no lawv los kuj yeej txhawj txhawj thiab ces lawv kuj muab tau kis puav nyiaj rau me vaj me tsev txhua tsav txhua yam ces yam nqa mus tsis tau ces yeej tso rau niam hlob txiv ntxawm lawv xwb na. Nqa kiag nyiaj xwb ntag os. Ces mus ces ub, Choj Pov thiab Choj Pov tus poj niam nrog rau nim no tus muam, tus phauj thiab tus yawm yij lawv plaub leeg niam txiv nrog rau Choj Pov nkawd tus me tub ces lawv txawm tuaj mus na. Tuaj mus lawv tuaj mus txog rau puag nram hais li ntawd ntshe hla dej Nab Khoom ntag lauj. Tuaj mus txog nrad ces yeej npaj ib leeg ib lub plab yas ces yeej sib tw ua luam dej, xiaj tuag muab txoj sia nim no pheej hmoo ua luam dej, lawv sawv daws kuj sis li tias muaj txoj hmoo hla laib mus txog rau sab Thaib ces mus nyob nyob ntshe tau li peb plaub hlis. Ua cas txawm tawm npe xam phaj ces xam phaj ces lawv sawv daws txawm tau mus nim no rau sab Meskas tas lawm na. Mus Meskas tas lawm ces ub, thaum no lawv mus vam meej lawm, mus ua lub neej vam meej tid twb tau ntshe ib xyoos tom qab no mam li sau tau ntaub tau ntawv xa tau kab xev los mus rau cov kwv tij tias txhob txhawj, mus txog rau sab ntawd lawm teb chaws mas vam meej kawg nkaus, xa tau pua dollar nyiaj los mus rau cov kwv cov tij thiab. Thaum no tus niam Choj Pov qub paub tias Choj Pov nkawd ib niam txiv mus txog Meskas lawm mas tus pog mas chim chim siab mob mob siab li. Chim siab dhau li lawm los ua cas nim no yus twb muaj txoj hmoo, ntuj twb muab tus txiv zoo zoo rau yus, cas yuav phem tag npaum no li es tsis txawj coj es hnub no ua plam kiag yus tus txiv. Ces thib no yus tus txiv ho tseem mus txog rau sab Amelikas lawm thiab vam vam meej lawm thiab, cas chim siab tag npaum no li. Ub, Choj Pov nkawd twb mus nyob ntshe tau nim no tsib rau lub xyoo rau sab Amelikas lawm, los mus ntshe twb yuav tau 10 xyoo na. Tus me pog ces los mus ua tib tug me nkauj nim no poj nrauj nyob ces niam txiv tseem tsis pub nrog nyob hauv tsev ces ua tau tib lub me tsev pheeb suab pheeb oj pheeb ai nyob dai niam tais yawm txiv xwb na. Ntshe twb Choj Pov nkawd mus tau teb chaws Amelikas kaum ntau xyoo ces thaum no tuaj mus nyob nim no ruaj ntseg tid lawm ces lawv mam li pub los ces Choj Pov thiab niam Choj Pov nkawd mam li los na. Rov qab los mus saib niam hlob txiv ntxawm kwv tij neej tsa ces ub, thaum no niam Choj Pov paub tias los no ces tuaj mus ces tuaj mus pom ces Choj Pov thiab niam Choj Pov nkawd ces mus nyob tid noj qab qab nyob zoo zoo ces ub, nim no hnav khaub ncaws tshiab tshiab xwb ces zoo nkauj zoo nraug lauj. Tus me pog ces txaj txaj muag, chim los chim siab. Los txog ces Choj Pov los mus yuav ib tug nyuj ua nim no tua rau kwv tij lawv sawv daws noj thiab. Ces tus me pog yeej tuaj tab sis mas Choj Pov lawv sawv daws yeej sib pom thiab los mas tab sis mas Choj Pov tsis nim hais lus rau tus me pog los tuaj los txaj txaj muag ces tuaj mus nrog lawv noj noj nqaij xwb ces chim siab heev li lawm lauj. Xav tsawg zaj los tsis zoo siab li. Ces tus me pog ces tau ob peb hnub Choj Pov nkawd los mus saib saib kwv tij ntawd tau ob peb hnub ces Choj Pov nkawd txawm mus rau lwm qhov lawm os, rau qhov kwv tij neej tsa nyob rau ntau ntau qhov ces nkawd txawm mus lawm. Choj Pov tus me niam loj uas thaum ub tsis tsim tsaim ntawd ces chim siab dhau li lawm ces cia li taug kev tuaj mus rau puag tim nim no roob ces tuaj mus de tau kub tawg hnyuv ces tus me pog ces cia li muab kub tawg hnyuv noj ces tuag rau tid lawm. Tau peb hnub lawv tuaj mus nrhiav nyuj nrhiav twm lawv mam mus pom na ua cas tsam li tsam lwj li lwj xwb ces los mus qhia niam tais yawm txiv lawv ces tsis pom qab yuav ua li cas los niag tsov tom mus dev khib xuab, niag ntsej muag poj nim no Hmoob xuab poj Hmoob liam no ua cov mus rhuav ntsej muag tau no li. Ces niam tais yawm txiv yeej chim chim siab rau ces lawv yeej tsis suav tias yog lawv neeg li lawm. Ces cia li xaj kiag nim no ib co txiv tsev lawv mus khawb tau ib lub qhov ces cia li muab tus me pog faus ces yuav tau ob peb taub dej taub cawv thiab tua tau tug qaib mus ntawg ntawg rau xwb ces yuav li ntawd xwb. Ub, tus me pog niam Choj Pov loj ces cia li tuag li ntawd. Ho los mus rau Choj Pov thiab Choj Pov tus me niam tsev zoo ces nkawd rov qab los mus nyob rau, rov qab mus rau tim Meskas lawm ces los mus ua lub me neej sov siab so lawm ntag. Ces kuj zoo siab na, zoo siab kawg nkaus tus me tij laug Choj Pov. Txoj me dab neeg ces koj tseem yog tij laug xwb tab sis zaum no ces koj twb yog ib tug xyov yog dab laug los yawm txiv los yog tus yawg lawm. Zoo siab los mus rau hnub no koj twb los mus nyob rau lub teb chaws vam meej noj qab hnav zoo muaj me tub me nyuam coob nplawg pes ntias. Tej zaum koj kuj yog ib tug neeg uas siab zoo zoo thiab pab pab kwv pab tij, hlub hlub kwv tij neej tsa tej, muaj ib siab ob qig los koj mus pab pab ces ntshe koj thiaj li tau txoj hmoo zoo, ntuj thiaj li muab txoj hmoo zoo rau koj, koj thiaj mus tau sab ntuj teb chaws vam meej lawm. Es nrog koj zoo siab ntau nawb mog. Ces txoj me dab neeg no ces kuj yog tham los mus xaus li no ib tsoom mloog sawv daws thaum kawg no ces kuj ua tsaug ntau uas nej tseem nrog kuv caum los mus txog ntua rau qhov kawg no thiab. Es tej zaum muaj ntau lo kuv tham tau yuam kev mus los li cas lawm los vam tias nej cov mloog ib tsoom mloog yuav zam lub txim pub rau kuv thiab. Es mam li sib ntsib dua nyob rau nim no lwm txoj tom ntej no na, ua tsaug ntau na.